Guys, tini hinkhe tabukno kam paidoro. Dukho nangwi tongo, holi bo ma thwngya hinkhe. Puikhe holi thwngwi status o rijak, video rok khaijak, ang khe dito se ma tongo, kopal hamya ba tamo khaina ba. Office o ma phaio, holi ni bo chuti maya. Lomtoto satoto wngwi tongkha, kam khaimang khaimang, kam khaimang khaimang. Holi ni bo chuti maya, ekdom taklai bosoro holi thwngna muchungmani semano bo ma thwngya do ang. Semano ba tini chuti maya, taklai khe manano hin tongmani bo maliya. Ekdom bwkha dujak. Ha, boni nokrani hima bo oro niya. Hai da na. Hingke abono ma khailiya ba. Holi bo ma thwngliya, taklai ho. Bwkha ha, kisa phano hamya wngwi tongo ani guys. Abo twi twi no views bo kaya wng tongo, subscriber bo bangya wngwi tongo, ekdom dukho wngjak ang. Buikhe hodom dodom dom wnglaijak, ang khe office se phaima tongo. Ekdom kamna muchung suka taklai bosolo holi ma thwngya. Holi ma thwngyani bagwi bwkha dukho nangjak, tamni sanani ang bana situation rok borok ni bwtwi khe hamya wngwi thang ekdom. Ani khe tei kopal hamlangliya ang saimano, mwtwi no wngthang chini ani kopal. Ang bwkhao chongo ta, ang tei successful bo khaima wngla hai ma tongo. Mai tuma bo sumbui thangkha. Tangwi ba abo sumkha saimaliya do, phungo songmani si do, phungo songmani se, hinkhe ang ani duty to diboro ya diba. Hinkhe abo se mui khe sumya, mai khe sumbui thangkha, mai se ma chaliya, puk kwbangma khibi ma rikha mai. Abo buino sai ta hamna ba. Kopal no swijak tongo hinwi ma hino ta, tangwi yakni ma romba hamya da hinjak. Kisisa yak bai tangkha matlab no o mai sumya to tongya, tangwi bo mai sum sai se maliya. Mai kusum, mai chaliya khibi rikha. Tai khe ekdom mai se jani bagwi bokhorok mihimwi tongkha ta. Mai cha jani bagwi. Abono guys, please, norok ba ano ba hamjakliya da, chajakliya da, norok ba tamo wngma kwlai kha. Subscribe rok tamo aswk khaiya wngkha norok ba, je nai tongnai rok phano subscribe khaidi pat pat khe. Buikhe holi thwngwi mwsalaio, chalaio, nwnglaio wngwi tongo, ang khe iko nadi. Koita baji tongkha? 9:45 baji tongo horni, tak bo se yokya kho. Tamni sachina hai de mana, kopal hamya ba. Holi rok chwng se ma thwngliya hwnkhe. Hwnkhe bosoro waisa phano holi rok khe rong nanang nangwi sobro chwng le Hindu bwla wng tong. Hwnkhe hai phano khana khe phungo chiro hwnkhe sarik rogo da holi rok da bui silno saimai da silka hwnkhe siljaknai hinwi tongo. Hinkhe holi thwngna phano borok bo kwrwi do, baisong bo khwnano nogo thana naio, hwnkhe aboni bagwi holi rok bo thwngmaliya ta ang atwini bagwi. Borok tongkha hwnkhe le silai kamo. Hwnkhe abono kopal kwrwi, hwnkhe aboni bagwi no video phano kisa khai rwnani ang ma phaikha guys, hwnkhe norok chajak tongkha hwnkhe ba, ano chajak kha hwnkhe ba, ani video no chajak kha hwnkhe ba, subscribe khaina ta pokdi, tei like khaina ta pokdi, tei comment khaina ta pokdi, tei share khaina ta pokdi, hwnkhe ani video mwswkno nwngnai, jotono no khulumkha.